Shalom, Susu Ali, Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus, Ciao Sanghao. Puji Tuhan kita dapat berjumpa kembali dalam persekutuan Komisi Usia Indah di pagi hari yang indah ini. Semua karena anugerah dan kemurahan Tuhan untuk kita semua. Kita boleh berada di sini, kita boleh berada hingga saat ini juga semua karena anugerah Tuhan untuk kita semua. Saya berharap kita semua dalam keadaan sehat-sehat, baik-baik. Saya mau nanya, apakah hari ini yang hadir maupun yang di rumah ada sukacita? Apakah hari ini ada sukacita, Bapak Ibu? Ada, amin, sukacita dan ada damai sejahtera dari Bapa di surga. Baik, sebelum kita mulai ibadah kita bersaat teduh sejenak untuk mempersiapkan ibadah kita. Mari kita berdoa. Mari kita membuka persekutuan Usia Indah dengan menyanyikan lagu kesayangan kita, Kia Lingsung. Di halaman depan. Di pagi yang indah ini kembali Engkau mengumpulkan kami. Kami sungguh bersyukur ya Bapa. Engkau menyertai semalaman kami boleh tidur dengan baik. Sehingga pagi hari ini kami boleh menikmati berkat-berkat Tuhan. Semua karena anugerah Tuhan untuk kami. Kami juga boleh dikumpulkan. Kami mau bersekutu di dalam persekutuan Usia Indah di pagi hari ini. Tuhan, kami mau memuji, memuliakan nama Tuhan, dan kami juga mau merenungkan firman Tuhan. Tuhan, kiranya melalui firman yang disampaikan oleh hamba-Mu Pendeta Lydia Novelia, kami boleh berjumpa dengan Engkau di dalam persekutuan ini. Tuhan, kami serahkan persekutuan Usia Indah ini dari awal, pertengahan hingga akhir. Kami sungguh bersyukur ya Bapa, di waktu yang pagi ini Engkau berikan untuk kami. Ampuni segala dosa dan kesalahan kami ya Bapa. Di dalam nama
mengucap syukur. Amin. Amin. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, sungguh kita bersyukur kita memiliki Allah yang begitu baik, begitu mengasihi kita orang-orang yang berdosa. Kasih setianya tak pernah berkesudahan. Hingga saat ini kita boleh terus menikmati berkat-berkat Tuhan setiap hari. Oleh sebab itu kita senantiasa mengucap syukur, baik itu dalam suka maupun dalam duka. Baik kita menyatakan rasa syukur kita kepada Tuhan dengan menaikkan satu pujian, Zhanmei Zhiqian, aliran pujian, buku KUI nomor 61. Sebelum mendengar firman Tuhan, mari kita mengangkat satu pujian, Kau Allahku yang adil. Ada di kertas yang tadi baru diprint. Sudah ada Bapak Ibu? Ada Bapak Ibu? Sudah ketemu? Kita mau memuji Tuhan, Kau Allahku yang adil. Yang kedua kali berturut-turut ya. Yeah.
persilahkan mau sendirian. Mari sehari berdoa. 这个我们要满心感谢你， Allah Bapa kami yang surga, kami sungguh mau mengucap syukur. 我们还能够开口唱诗赞美你，这都是神的恩典。 Kami masih bisa membuka mulut kami untuk memuji Engkau ini semata-mata karena anugerah-Mu. 我们相信神你在我们当中， Kami percaya Engkau berada di tengah-tengah kami. 因为你是坐在一切赞美的宝座上。 Karena Engkau bertata di atas segala puji-pujian kami. 这时候我们要聆听神的话， Dan saat ini kami akan mendengarkan firman-Mu. 帮助我们能够专心的来听， Tolonglah setiap kami bisa mendengarkan dengan sungguh-sungguh. 也给我们聪明智慧，使我们听了能够明白。 Dan beri kami hikmat sehingga apa yang kami dengar dan bisa kami mengerti. 帮助你两位软弱的使你能够配搭的好，把主的真理传达的清楚明白。 Tolonglah kedua hamba-Mu yang lemah ini, pakai mereka supaya dapat menyampaikan firman-Mu dengan jelas dan benar. 我们这样祷告是奉主得胜名为求， Demikian kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. 阿门。 Amin. 来，我们来翻开约翰一书第1章第9节。 Mari kita membuka 1 Yohanes pasal 1 ayat 9. 约翰一书1章9节， 1 Yohanes pasal 1 ayat 9. 请听我来念。英文，我先用华语来读一次啊。我们若认自己的罪，上帝是信实的，是公义的，必要赦免我们的罪，洗净我们一切的不义。 Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. 这是上帝的话， Inilah firman Tuhan. 凡听了并存在心里行出来的是有福的人。 Berbahagialah orang yang mendengarkan dan mempraktekkan di dalam kehidupan sehari-hari. 那我们这一个月的主题是神的公义。 Tema bulan ini adalah keadilan Allah. 所以今天我们的主题是神的公义和慈爱。 Dan tema hari ini juga mengenai keadilan dan kasih Allah. 有一天的中午，天气非常的热， Ada satu siang, cuaca sangat panas. 有一个农夫坐在很阴凉又结很多果子的榕树下， Ada seorang petani, dia duduk di bawah pohon beringin yang penuh dengan buah-buah. 那他一边坐在那边，这个观看他的西瓜园，他的西瓜都要成熟了， Sambil 收割了。 duduk bersantai, dia melihat kebun semangkanya yang sudah hampir panen. 他一边看，他一边想， Sambil melihat, sambil berpikir, 哇，神很愚蠢，也很不公平。 Tuhan itu bodoh dan tidak adil. 为什么他会这样想呢？ Kenapa dia berpikir demikian? 因为他看到那么大的西瓜呢，且挂在那个很小的那个枝子上。 Karena dia melihat semangka yang begitu besar tergantung di ranting-ranting yang begitu kecil 然后使它呢匍在这个地上， dan membiarkan buahnya itu berada tergantung di jalan di tanah, merambat di tanah. 又把那小小的果子呢吊在那么大的榕树上。 Dan buah yang kecil itu malah tergantung di atas pohon yang tinggi. 然后他想，如果我是神， Dan dia berpikir, jikalau saya adalah Allah, 我会做比这个更好。 saya akan melakukan hal ini dengan lebih baik. 弟兄姐妹，可能我们觉得，哎，这个很自作聪明哦。 Bapak Ibu sekalian, mungkin kita berpikir orang ini tuh sok pintar ya. 自
以为意， merasa paling benar, 自以为会做比神更好。 dan dia mengira dia bisa melakukan lebih baik daripada Allah. 也许我们也曾经这样想， Mungkin kita juga pernah berpikir 这 demikian. 个人做这样，如果我来做，一定会比他更好的。 Orang ini kok lakukan kerjaannya seperti ini. Jika saya melakukan mungkin akan jauh lebih baik. 很容易判断人。 Dan kita gampang sekali untuk menghakimi orang. 好，我们回来这个故事哦。尽管太阳那么的炎热， Dan kita kembali ke cerita tadi, sekalipun cuaca begitu panas, 但是呢，风轻轻的吹， tetapi angin bertiup sepoi-poi. 农夫坐在那个这么大的榕树下呢，被风吹到瞌睡了。 Dan si petani ini duduk di bawah pohon yang rindang ini dan akhirnya tertidur. 突然间有一粒小小的果子掉在他的头上， Tiba-tiba ada buah yang kecil itu jatuh pas di atas 他很 kepalanya. 惊讶， Dan dia terkejut 他喊叫起来 dan dia berteriak, 喂，神很公平，很有智慧，哈利路亚！ dia berteriak, haleluya, Allah itu sangat adil dan sangat bijak. 那如果是那么大的果子掉在我头上，我会变成怎么样？ Ya, jikalau buah yang gede itu yang besar jatuh di atas kepala saya, bagaimana jadinya saya? 他很后悔， Dia sangat menyesal 已经错怪了神。 karena sudah menyalahkan Allah. 他现在明白了， Dan sekarang dia mengerti 神是很公义又很慈爱的神， Allah itu adil dan penuh kasih. 并且我们的神是很公义又很慈爱的。 Sungguh Allah kita itu Allah yang adil dan penuh dengan 第一，我们可 kasih. 以看到神不偏待人。 Pertama kita melihat Tuhan itu adil kepada 你 semua 看 orang. 太阳很热的时候，这个家也感到很热，那个家也是感到很热。不是说，哎，这个好人的家不会热，那个坏人的家很热，没有的，每个家都是很热的。 Nah, karena cuaca yang panas, setiap keluarga itu merasakan yang sama. Tidak membeda-bedakan kalau orangnya baik, dia tidak akan merasa panasnya cuaca. 同样下雨的时候，每个人都会感受到下雨，不会说，哦，今天这个下雨是给这个家很坏，不要给他雨水。 Sama juga dengan ketika hujan, kita semua bisa merasakan, tidak berbeda. Misalnya orang baik, oh dia tidak akan kena hujan, dan orang jahat yang akan kena hujan. 就是这样，这是我们每一天我们日常生活可以遇到的事情。 Dan hal-hal yang demikian dapat kita temui di setiap kehidupan dalam setiap 所以 kehidupan 神不 kita. 偏待人的。 Tuhan tidak membeda-bedakan. 还有呢，神是不偏待人，他这个人做好，他祝福他，这个是对正确；这个坏人呢，他会惩罚他，这个是看到神的公义。 Dan keadilan Tuhan juga, orang yang berbuat kebaikan, Tuhan akan membalas kebaikan, dan orang yang jahat, berbuat jahat, akan menerima hukuman. 还有呢，我们都知道约翰3章16节，上帝爱世人。 Di dalam Injil Yohanes pasal 3 ayat 16 mengatakan, begitu besar kasih Allah kepada dunia ini, 不分种族， dan tidak membeda-bedakan suku, 不分 bangsa, 男女老幼， tidak membedakan laki perempuan tua muda. 所以教会都有小朋友的主日学，也有家庭，像我们这样的家庭团体，中间也有少年、青年、成年。 Sehingga di gereja kita juga ada komisi anak sekolah minggu, dan yang paling tua usia indah, dan di tengah-tengah itu ada komisi remaja, pemuda, dan KDM dewasa muda. 还有呢，不分贫穷富有，他都爱。 Tidak membedakan kaya miskin, semua dikasihi Allah. 不分学历很高或者是没有机会读书的，他都爱。 Tidak membedakan yang berpengetahuan tinggi, dia, dan tidak berpengetahuan pun Tuhan sama 健 mengasihi. 康的人神也爱，那些在生病的人神也爱。 Yang sehat Tuhan kasihi, yang sakit pun Tuhan 从这 kasihi. 些例子，我们可以看到神的公义和神的慈爱。 Dari contoh-contoh yang tadi dapat kita melihat
itu adil dan penuh kasih. 但是我们知道说，在这个世界上有许多不公平的事情。 Tetapi kita melihat secara nyata bahwa di dunia ini banyak hal yang tidak 有 adil 发生在家庭里， yang terjadi di dalam 可 keluarga. 能你们的自己家里可能遇到这样的事情， Mungkin keluarga kita pun menemui hal yang 哥 demikian. 哥会说爸爸不公平，他更爱弟弟不爱我。 Mungkin anaknya berkata, Papa tidak adil, lebih sayang adik daripada saya. 可能有的姐妹会说妈妈不公平，更爱妹妹不爱我。 Dan ada juga yang mengatakan mama tidak adil, lebih sayang adik daripada sayang saya. 爸爸妈妈有遇到这样的事吗？ Apakah yang menjadi orang tua Ada menemui ya. hal yang demikian? 那如果在社会上我们去上班的话， Jika di masyarakat, nah kita bekerja di kantor, 你会看到老板有时候很看重这个人，却不看重那个人。 kita dapat menemui bahwa bosnya itu kadang-kadang sangat mementingkan seseorang dan tidak mementingkan yang lain. 耶稣基督也遇到不公平的事。 Tuhan Yesus pun menemui hal yang tidak adil. 2000多年前的星期四晚上， 2000 tahun lebih yang lalu, yaitu di malam Jumat, 耶稣在客西马尼园祷告的时候， ketika Yesus berdoa di Taman 有 Getsemani 兵丁来抓拿他， dan ada tentara yang datang mau menangkap 捆 dia 绑他， dan mengikat dia 把他带到大祭司面前受审。 dan membawa dia ke Mahkamah Agung, ke tempat imam besar. 然后呢，就把他带到巡抚面前、比拉多面前受审。 Lalu bawa dia menghadap Pilatus untuk dihakimi. 你可以想象在晚上Coba pikir, itu di malam hari. 把他从这个地方带到那个地方，一起在审他。 Dari tempat ini dibawa ke satu tempat untuk dihakimi, ditanyai. 然后早上就判他死刑， Dan paginya langsung memutuskan hukuman mati. 然后就把他带去各个他，把他钉在十字架上。 Dan bawa dia ke Golgota dan menyalibkan dia di 那 sana. 如果想象我们今天的法庭啊，耶稣这个法庭跟最不公平的，对吗？ Kalau kita bandingkan dengan yang pengadilan sekarang ini, itu pengadilan terhadap Tuhan Yesus itu yang paling tidak adil. 我们现在我们有看过说一天而已不到一天就把他判死刑。 Coba kita pikir, tidak sampai satu hari penyelidikannya sudah diputuskan hukuman. 但是耶稣被钉十字架也显出神的公义和神的慈爱。 Tetapi dengan Tuhan Yesus mati di atas kayu salib itu sudah menyatakan dengan jelas tentang keadilan dan kasih Allah. 因为神的公义，犯罪的人一定要受到审判。 Karena keadilan Allah, orang yang berdosa harus dihukum. 耶稣没有犯罪耶稣是代替我们这些有罪的人钉在十字架上。 Yesus tidak berdosa, tetapi dia menggantikan kita orang berdosa untuk mati di satu 所以 kayu. 在十字架上你会看到耶稣的爱是那么的伟大。 Maka di atas kayu salib kita dapat melihat bahwa kasih Allah begitu besar. 也看到神的公义，罪人一定要受审罚。 Dan melihat keadilan Allah, orang yang berdosa harus mendapat hukuman. 耶稣代替我们受审罚。 Yesus sudah menggantikan kita dan dia dihukum. 那耶稣虽然遇到这么不公平的事， Walaupun Yesus mengalami hal yang tidak adil, 我们想我们自己，如果我们遇到不公平的事，我们会怎么样呢？ coba kita pikir, jika kita mendapat perlakuan yang tidak adil, bagaimana sikap kita? 我们会像耶稣那样吗？ Apakah kita akan seperti Tuhan Yesus? 耶稣在十字架上还在为那些钉他十字架的人的祷告说：“父啊，赦免他们，因为他们所做的，他们不晓得。” Di atas kayu salib, Tuhan Yesus masih berdoa untuk orang-orang yang menyalibkan dia. Dia berdoa, Bapa, ampunilah mereka
Tuhan Yesus sudah mengampuni mereka. 所以弟兄姐妹，今天也再次提醒我们要饶恕那些曾经伤害我们的人。 Dan hari ini kita harus ingat bahwa kita juga harus mengampuni orang-orang yang telah bersalah kepada kita. 因为记人家的错，那个是毒， Karena mengingat kesalahan orang itu merupakan racun, 会伤害我们的身体，也会伤害我们的灵命。 dapat merusak fisik kita juga rohani kita. 所以呢，要求主帮助我们去饶恕那些人。 Maka kita memohon kepada Allah supaya kita dapat mengampuni 如 orang-orang. 果你不能够饶恕，你就想到耶稣饶恕那些钉他十字架的人。 Jikalau kita tidak bisa mengampuni mereka, kita harus ingat Tuhan Yesus yang mati di atas kayu salib. 耶稣还为他祷告。 Dan Yesus berdoa untuk orang-orang itu. 那我想问一下我们的口很容易说，哎，我已经饶恕他了，我不再记恨他了。 Mulut kita sering mengatakan, saya sudah ampuni dia, sudah maafkan dia kok. 但是看你讲的时候你还会很生气吗？ Tetapi ketika waktu kita mengatakannya itu, apakah kita masih marah? 如果很生气，你还没有饶恕他。 Kalau waktu kita bicara itu kita masih marah, artinya belum kita 那 maafkan. 怎么办？ Berarti harus bagaimana? 你自己祷告，求神帮助你学习耶稣去饶恕他。 Dan kita harus berdoa kepada Allah supaya menolong kita, supaya kita bisa mengampuni orang lain 并要为他祷告 dan berdoa untuk dia. 为他祷告是很重要的。 Itu sangat penting, berdoa untuk orang itu. 相信我们仍然对他好，为他祷告，有一天他会受感动而悔改。 Kita tetap berbuat baik kepadanya, juga berdoa untuk dia, dan suatu hari dia akan tergerak hatinya untuk 谁记得我们今天的主题是什么？今年的教会的主题是什么？ Siapa yang ingat tema bulan ini apa? Tema gereja kita bulan ini apa? 大会灵 Tahun menjadi murid Kristus yang sejati, yang 成为基督真正的门徒。 menjadi murid Kristus yang sejati. 我们就要学习耶稣Kita harus belajar seperti 我们 Yesus. 说就要听老师的话，对不对？ Para murid-murid pasti mendengarkan gurunya kan? 所以第一点就是饶恕呀。 Itu pertama harus mengampuni. 第二点呢，我们应当传扬神的公义和神的慈爱。 Kedua, kita memberitakan keadilan dan kasih Allah. 因为如果只是传扬耶稣基督的爱，只是对50%， Jikalau kita hanya memberitakan kasih Allah, hanya benar 50%. 因为人以为说神是爱，所以我做错呢没关系。 Karena kita akan berpikir Allah itu adalah kasih, maka kalau saya berbuat salah itu tidak ada 他 masalah. 会一直饶恕我， Dia akan terus mengampuni saya. 这样呢他就一直犯错，不愿意悔改。 Maka dia akan terus berbuat salah, berdosa dan tidak mau bertobat. 后来怎么样呢？一定会灭亡的， Sampai akhirnya bagaimana? Pasti binasa. 好像做父母亲的， Seperti orang tua, 他很宠爱他，太宠爱他的孩子， terlalu memanjakan anak. 所以孩子犯错呢，他也舍不得管教他。 Anak berbuat salah pun dia tidak tega untuk mengajari, menghukum mereka. 造成孩子变坏了，后悔已经太晚了。 Sehingga anaknya menjadi rusak dan menyesal pun sudah tidak ada gunanya lagi. Terlambat sudah ya, satu lagu terlambat sudah. Tetapi di dalam Tuhan kita tetap semangat ya, doain dia terus supaya dia bisa bertobat. 我们在基督里，我们继续的要努力，要为他祷告。有一天他一定会悔改的。 Nah, 如果我们传福音只传神的公义， Jika di dalam penginjilan kita hanya memberitakan 没有 keadilan 没有 Allah 传神的爱， dan tidak memberitakan 也 kasih 是 Allah, 对50%
juga hanya benar 50%. 因为他们认为哇，神这么可怕， Karena mereka kan merasa Allah itu menyeramkan 只 sekali, 会惩罚人， hanya bisa menghukum 因 orang. 此他不敢相信神。 Maka dia tidak berani 他反而要远离 Allah. 神。 Dia mau menjauh dari 例如 Allah. 父母亲对孩子的管教太严肃， Jikalau orang tua sangat keras dalam mendidik anak 对孩子的要求很高， dan menuntut sangat tinggi terhadap anak-anaknya, 孩子会感到很压力， maka anak-anak itu akan merasa tertekan. 什么事情都不敢对父母亲说， Apa-apa tidak berani ngomong 因此 kepada 就 orang 跟 tua. 孩子呢保持了一个很远的距离。 Sehingga mereka tuh mempunyai jarak antara orang tua dan anak. 所以我们传福音两样都要有的，就是神的公义和神的慈爱。 Maka ketika kita memberitakan Injil, dua-duanya harus kita beritakan, yaitu keadilan dan kasih 那如 Allah. 果有人我们的朋友看到他在犯错，我们也要将福音告诉他。 Jika teman kita juga sedang berbuat salah, kita harus injili dia 希望他能够赶快悔改， supaya dia dengan segera bisa 因 bertobat. 为如果他不悔改，他会受到惩罚。 Karena jika dia tidak bertobat, dia akan dihukum. 他不悔改，他就能够蒙恩得救。 Kalau dia bertobat, maka dia mendapatkan anugerah keselamatan. 呀，jadi 我们年长的弟兄姐妹，我们有朋友，我们有家人， Bapak Ibu sekalian, kita memiliki teman dan juga keluarga. 所以不要错过机会。 Kita jangan lewatkan kesempatan ini. 有机会叫人传悔改的兴起，要尽快、尽量、尽快去做。 Ada kesempatan untuk memberitakan Injil pertobatan, segeralah kita lakukan. 如果我们不愿意劝勉他悔改， Kalau kita tidak mau menasihati supaya dia bertobat, 我们认为他犯错是他的事，他犯错应该受到神的惩罚， kita menganggap itu urusan dia, dia sudah berdosa, dia harus dihukum. 这就是表示我们对他没有爱心。 Itu menandakan bahwa kita tidak memiliki kasih terhadap orang 我 lain. 们喜欢看到他受惩罚。 Kita senang melihat dia dihukum. 如果我们有这样的态度，后果会怎么样呢？ Kalau kita memiliki sikap yang demikian, akhirnya akan bagaimana? 那现在给你们一个考试哈，还记得一个故事吗？ Kasih ujian ya. Masih ingat gak satu cerita? 神叫他去尼尼微城传福音，他说不要，那些人该死，他们去死就好了。 Allah suruh dia pergi ke kota Niniwe untuk memberitakan Injil keselamatan. Dia bilang, nggak mau, biarin aja, biar mereka mati semua. 那然后他跑到别的地方去， Dia malah pergi ke tempat lain. 然后呢，遇到暴风雨呢，人家就把他丢在海里。 Nah, di perjalanan di kapal itu terjadi ombak besar dan orang melemparkan dia ke laut. 然后神还爱他，把他吞在那个肚子里面，在鱼的肚子里面。 Allah masih mengasihi dia dan dia ditelan masuk ke perut 几天几夜，有人还记得吗？ berapa hari di dalam perut ikan? 3天3夜。 Yaitu 3 malam, 3 hari, 3 malam. 我问你一下，大概我们想象鱼的肚子会很亮吗？光像这样这么亮，或者是很 Permisi tanya, di dalam perut ikan apakah terang seperti ini? 很暗的啊？就在肚子里面吗？ Karena gelap ya. 很香吗？或者是很臭？ Wangi atau bau? 我们想象当中是呀，应该是很臭啦，哦，因为pengap juga ya, gitu ya. Dapat kita bayangkan pasti bau dan pengap. 那然后呢，他在苦难当中呢，他觉醒了，他认罪悔改。 Di dalam kesulitan itu dia sadar dan dia bertobat. 神还是很爱他，把他从鱼的肚子里面吐出来。 Tuhan Allah masih mengasihi dia sehingga dia dimuntahkan kembali oleh ikan itu. 给神还爱他，给他机会， Allah masih memberi dia kesempatan 那他就去传扬福音给尼尼微城的人。 dan akhirnya dia pergi ke kota Niniwe untuk 那一个城的人都认 memberitakan 罪悔改，蒙恩得救。 dan seluruh orang di kota itu mereka bertobat dan mendapat keselamatan. 所以我们要有这样的心
信心哈，不要说不可能啊，在神没有不可能的事。 Nah, kita harus beriman, jangan mengatakan tidak mungkin lah. Di dalam Tuhan itu segala sesuatu mungkin. 所以呢，弟兄姐妹，这个椅子还有很多空位。 Bapak Ibu sekalian, kursi-kursinya masih kosong, ada yang kosong. 继续为着我们要带领的人祷告， Kita terus berdoa untuk orang-orang yang akan kita 继续 bawa 带领他们。 dan terus memimpin mereka. 虽然来一次、第二次没来了， Mungkin cuma datang sekali dan tidak datang 不 lagi. 要灰心， Jangan putus asa 跟他继续联络， dan terus jalin hubungan 继续为他祷告。 dan terus berdoa untuk dia. 啊，有一天他的心被圣灵感动，他自己也是要再来。 Suatu hari dia akan digerakkan oleh Roh Kudus dan dia akan datang 啊，今 kembali. 天的信息也提醒我们， Dan firman Tuhan hari ini juga mengingatkan 那我 kita. 们做父母的，那我们要为自己、为家人天天认罪祷告。 Yang menjadi orang tua kita harus berdoa untuk diri sendiri dan untuk anak-anak kita. 好让我们和我们的家庭蒙神祝福， Sehingga kita dan keluarga kita semua diberkati oleh Tuhan 免受神的惩罚。 dan terlepas dari hukuman 第二 Allah. 呢，就是要抓紧机会向人传悔改的福音。 Yang kedua yaitu kita harus cepat-cepat memakai kesempatan ini untuk memberitakan Injil, 传扬神的公义和神的慈爱， memberitakan keadilan dan kasih Allah, 好让更多人认罪悔改蒙恩得救。 sehingga lebih banyak orang mereka dapat bertobat dan mendapatkan keselamatan. 第三点呢，就是我们要以公义和慈爱来对待人， Yang ketiga yaitu dengan keadilan dan kasih Allah memperlakukan setiap orang, 不要偏待人， jangan membeda-bedakan. 愿意接纳人的优点也和缺点。 Kita mau menerima kekurangan orang juga kelebihan orang. 我们同心祷告。 Mari kita 那 berdoa. 在这之前，我刚才讲的那个故事，那个圣经人物是谁？ Tokoh yang tadi saya ceritakan itu siapa namanya? 大家都很棒。Mari kita berdoa。天父，感谢您， Kalau Bapak kami bersyukur, 我们已经垂听了你宝贵的信息。 kami sudah mendengarkan firman-Mu yang begitu berharga. 你是信实和公义的神， Engkau adalah Allah yang setia. 我们也要学习神的慈爱和公义。 Kami juga mau belajar akan keadilan dan kasih Allah. 帮助我们 Tolonglah kami 积极传扬神悔改的信息， terus memberitakan Injil pertobatan 给更多人，好让更多人能够悔改蒙恩得救。 sehingga lebih banyak orang dapat bertobat dan mendapat keselamatan. 求主祝福每一个弟兄姐妹， Kiranya Tuhan memberkati setiap kami di sini. 祷告奉耶稣的名求， Demikian kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. 阿门。 Amin. Kiranya firman Tuhan hari ini semakin menguatkan dan meneguhkan iman kita, sehingga hidup kita hari lepas hari semakin memperkenalkan hati Tuhan. Kita mau Tuhan kita senantiasa sukacita melihat anak-anaknya penuh kasih, keadilan, dan mengabarkan Injil. Amin. Bapak Ibu, ya. Sia-sia di Mose, Tuhan Yesus memberkati. Kita memasuki dalam persembahan. Lagu persembahan adalah dari buku KUI nomor 27, 我今天为你祝福, setiap hari ku diberkati. Petugas kena kolektor. Ya, silakan. Baik.
Indonesianya. Pertama nyanyi Mandarin, intro, lalu bahasa Indonesia yang sudah di print di kertas. Atau di buku ada bahasa Indonesianya ya. Oke, di buku ada bahasa Indonesianya. Mohon maaf. Bapa di dalam surga, kami sungguh bersyukur dan berterima kasih di pagi yang indah ini. Engkau terus memberikan kami kesempatan demi kesempatan untuk dekat, mencari Tuhan. Hari lepas hari boleh kami semakin dekat kepada Engkau ya Bapa. Di pagi yang indah ini juga Engkau juga memberikan kesempatan untuk kami memberikan sedikit persembahan yang kami akan persembahkan untuk Tuhan. Persembahan kami ini tidak seberapa apa yang Engkau telah melimpahkan. Engkau mencukupkan melebihi yang kami sudah dapatkan. Terima kasih, Engkau sungguh Allah yang baik, Allah yang adil, Allah yang kuasa. Tuhan, inilah persembahan kami, berkati kami semua ya Bapa, baik yang ada di gereja maupun saat ini, maupun di rumah masing-masing jemaat kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, kami mengucap syukur. Amin. Silakan duduk. Kita akan memasuki doa syafaat dipimpin oleh Pendeta Lydia Novelian. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih. Kami mengucap syukur, kami masih diberi kesehatan, kekuatan, kami boleh datang ke hadirat-Mu untuk menyembah Tuhan. Mungkin di antara kami, walaupun ada datang ke gereja, juga ada keluhan, sakit, penyakit. Mohon Tuhan menjamah, melawat, dan memberi kesembuhan padanya. Dan juga ada teman-teman kami yang tidak bisa hadir, mereka ikut online di rumah. Tuhan juga menyertai mereka, memberi kesembuhan pada mereka. Tuhan, kami berdoa untuk Komisi Jaring yang tiap hari Jumat ada latihan paduan suara dan akan mempersembahkan
penuh damai sejahtera, ada kesempatan bisa melayani Engkau. Terima kasih Tuhan. Kami juga berdoa untuk saudara-saudari kami yang sudah sakit begitu lama dan tidak bisa hadir. Mohon belas kasih Tuhan pada mereka, supaya mereka tidak merasa kesendirian. Mereka bisa merasakan ada Tuhan Yesus beserta mereka. Sakit penyakit mereka yakin dan percaya disembuhkan oleh Tuhan. Ada yang masih tidak berani datang ke gereja, Tuhan memberi mereka keberanian, karena yakin Tuhan memelihara dengan tetap kami menjaga protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan. Kami yakin Tuhan tetap memelihara. Terima kasih Tuhan, setiap peserta Jaling, anggota Jaling, dan keluarganya selalu berada di dalam lindungan Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan persiapkan hati kami untuk hadir pada hari Minggu, ibadah hari Minggu. Kami berdoa Pendeta Andi Huang yang akan menyampaikan firman Tuhan. Tuhan, sehingga firman yang disampaikan boleh menyapa setiap kami, boleh menyegarkan jiwa kami, mengingatkan kami, menegurkan kami, sehingga hidup kami boleh makin baik, makin menjadi murid Kristus yang sejati. Nah, semua penata-layan Engkau juga menolong. Setiap penata-layan bisa mempersiapkan diri dengan baik. Tolong pakai kami Tuhan sebagai pembawa syafaat, walaupun kami tidak bisa mengerjakan banyak hal, tetapi kami di rumah bisa banyak berdoa untuk para hamba Tuhan, para majelis, pada teman-teman yang belum percaya. Itu menjadi tujuan kami. Kami rindu lebih banyak orang diselamatkan. Kami mau menjadi murid Kristus yang sejati, menjadi garam yang berfungsi. Terima kasih Tuhan, pakailah kami ketika kami masih bisa bernafas. Kami tidak mau hidup kami sia-sia. Kami mau dipakai oleh Tuhan. Tuhan tolong kami juga, bila ada yang menyakiti hati kami, kuatkan kami untuk mengampuni mereka, baik itu pasangannya atau anak-anak, anak cucu menantu. Tuhan tolong supaya kami boleh belajar dari Tuhan Yesus mau memaafkan sesama, belajar Tuhan yang adil, juga Tuhan yang penuh kasih. Terima kasih Tuhan telah mendengar seruan doa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita akan mengakhiri persekutuan Komisi Usia Indah pagi hari ini dengan satu pujian dari surga. Ada di buku halaman depan 29. Oh ya, sorry, mohon maaf ya, di halaman 29. Sudah ketemu ya. Nanti kali keduanya kita pakai bahasa Indonesia yang ada di kertas tadi sudah di-print. Terima kasih.
Baik, kita akan menutup persekutuan Komisi Usia Indah ini dengan menaikkan doa Bapa kami. 2 tahun kita masih berdiri lagi. Tuhan, 我们在天上的父，愿人都尊你的名为圣，愿你的国降临，愿你的旨意行在地上，如同行在天上。我们这用这锦蛇，今日赐给我们，免我们的债，如同我们免了人的债，不叫我们遇见试探，救我们脱离凶恶，因为国度、权柄、荣耀，全是你的，直到永远。阿们。Silakan duduk saat teduh. Sampai di sini persekutuan Komisi Usia Indah. Selalu sehat dan kita menjaga kesehatan. Selalu ada sukacita dan selalu semangat. Tuhan Yesus memberkati Susu AI, Bapak Ibu, Saudara-saudari sekalian. 再见。